Aujourd'hui, j'ai envie d'évoquer l'immensité d'eau salée, celle qui couvre plus de 70% de la surface terrestre. Vous savez, l'immensité bleue qui fournit la plus grande part d'oxygène respiré sur la planète. Oui, ce sont bien les phytoplanctons aux couleurs et formes innombrables qui produisent autant d'oxygène que l'ensemble de toutes les forêts du monde. Je vous parle de la mer, la grande mer. Cette capsule, la première de ma série qui célèbre la mer, a été impulsée par ce voyage qui approche et qui occupe tellement mes pensées. Mon âme a soif de rencontrer les dauphins et les baleines. Mais peut-être s'agit-il en fait de retrouvailles. Toutes les évocations et les fragments de poèmes qui parviendront à vos oreilles sont tatoués dans le tome 3 de la trilogie Frisson animal. Je dédie ces mots à Paul Watson, militant écologiste, défenseur de la mer, des baleines, de tous les animaux marins, fondateur de Sea Shepherd, et je prie pour qu'on le libère. Je le dédie à toutes les humaines et tous les humains, aux peuples autochtones, à toutes les associations et ONG qui œuvrent sans relâche pour tenter de nous réveiller collectivement à l'urgence d'aimer et protéger la mer, la terre, le ciel et tout le vivant. Bienvenue. Bienvenue sur cette chaîne qui voue la poésie sauvage, le yoga, l'art, le rêve créateur à l'amour du vivant et à l'épanouissement de l'être. J'aime tant la terre, les animaux, les arbres, les fleurs, le vent, les rivières, la mer, le soleil, que je me sens pousser des ailes, des griffes, de la fourrure de louve ou de lionne. Je rugis et je m'embrase à certaines heures du jour. Tout cet amour me donne envie de vivre 1000 ans encore dans un tel paradis. J'écris, je dessine, je chante, je danse, je pleure, je ris. Et la nuit venue, je rêve du monde nouveau à venir. Je m'appelle Isabelle N. Je suis artiste, autrice. J'initie aussi à des pratiques jubilatoires. Sur mon site, vous retrouverez des programmes, des ressources et des propositions d'ateliers en ligne et en présentiel. Tout comme les ateliers initiatiques, les lectures poétiques au tambour, les albums illustrés, les poèmes sonores, les peintures d'animaux au pastel, j'ai envie que ces capsules vous envoûtent, vous mettent en petite transe légère et que vos sens se dilatent autant que votre imagination. Qu'elle soit pour vous un temps hors du temps, une petite source d'enchantement, d'espoir, qu'elle vous invite à plonger dans vos profondeurs, à faire état de votre être sensible, qu'elle vous mette à l'écoute de votre monde intérieur, du va-et-vient entre votre microcosme et le macrocosme, et d'y puiser de la joie, que vos cellules s'électrisent. J'ai envie de vous donner envie de rejoindre la tribu des émerveillés. Oh là là, oui, j'ai envie de tout ça. Je ne sais pas vous, mais oh, j'aime la mer dans tous ses états. Quand elle s'agite, c'est comme si sa puissance m'envahissait. De voir les éléments ainsi s'unir et se déchaîner, je me sens soudain plus vivante. Je voudrais tout capter, tout absorber. Le spectacle m'enivre. Le spectacle des vagues si belles qui se jettent sur les roches et qui claquent. Celui de l'écume qui déferle sur la plage et tourbillonne. Et il y a cette incroyable symphonie, la musique de l'eau et du vent qui ne laisse plus de place aux pensées parasites.
Ça me rend euphorique. Jusqu'à la nausée parfois quand l'air est sanglant. Ma tête tourne. Je suis ivre. Ah, océan, mon amour. C'est comme ça qu'on t'appelle dans ce coin-là de paradis. Ce soir-là, comme tant d'autres soirs, je me promenais avec ma petite chienne jusqu'à la plage de Kerlaeren dans le Finistère breton. Il était 23 heures, deuxième jour de l'été. Je ressens à chaque fois ce plaisir si puissant de me retrouver face à toi, bel océan, sans compagnie humaine. C'est tellement plus facile alors de me relier, de me sentir en communion avec toi. Je te contemple ce soir-là. Tu es si paisible, presque aussi tranquille qu'un lac. Je suis subjuguée par tes couleurs bleues et argent. Toute cette beauté qui s'offre à moi. Et l'ambiance si douce qui règne. C'est comme un rêve. Il y a cette lumière du couchant à l'ouest déposée sur toi comme un voile argenté. Et il y a les teintes plus sombres à l'est. Plus sombres. Je suis là, debout, fascinée, sur cette plage si familière. Mon regard glisse d'un côté à l'autre, et en observant la zone plus obscure, je songe soudain à mes ombres. Je songe aux aspects non dévoilés de mon être, à mes peurs. Je songe à tout ce qui reste tapi dans mon cœur et enfoui dans mon inconscient, là où mes traumas sont restés figés peut-être. Mais aussi je songe à l'ensemble de mes potentialités qui n'attendent que moi pour se manifester. En élargissant ma perception de cet instant hors du temps, ce sont toutes les ombres collectives qui semblent se répandre de ce côté-là de toi.
Il y a aussi ta partie éclairée. Elle symbolise tout ce qui est parvenu à ma conscience. Et mes yeux dansent. Et mes yeux dansent d'un côté à l'autre. Mon regard te frôle, cherche à capter toute la dimension onirique de cette vision, de cette scène psychédélique. Comme si, en l'absorbant, je pouvais unir les deux facettes de moi-même et de l'humanité qui balbutie. Unir l'ombre et la lumière. Transformer le plomb en or. Transformer le plomb en or. C'est comme si je ressentais à cet instant un peu les caresses de mon âme, de l'âme du monde qui tente avec tant de douceur vraiment de me ramener à elle. À elle. Et vous, dites-moi, quand vous contemplez la mer dans tous ses états, dans tous vos états, que ressentez-vous ?